אמן. אמן. וואט א שכוח. וואט טיים איז שקיעה? טיים איז שקיעה? נאך אפאר מינוט. אקעי. ברוכים הבאים יעדער איינער. שטייט דאך אין פרק רבי יהודה בן תימא אומר הוי עז כנמר. אבער שפעטער קומט אן הוא היה אומר עזי פנים לגיהנם בושת פנים לגן עדן. סאו וואס איז עס? ער האט געזאגט מען דארף זיין עז כנמר, און נאכדעם זאגט ער אז א עזות פנים גייט צו גיהנם, סאו וואס איז עס? הייליגער רבי ר' זושא ברענגט אז ס'דא א זאך עזות דקדושה, סאו דעמאלטס א מענטש וואס איז וואס האט שטאלץ, איז ער א איד, איז אן עובד השם, ער קען צוגיין אפילו אין גיהנום, ער קען גיין אין אלע סארט פלעצער און זיין אן עובד השם, מאכן עליית ניצוצות, אבער א מענטש וואס האלט זיך נידריג, ער דארף בלייבן דאך א גרויסע עניו, ער דארף בלייבן דאך אין גן עדן אין בית מדרש, ער קען נישט ארויסגיין פון דארט, ער דארף בלייבן אזוי. עזי פנים לגיהנם, בושת פנים לגן עדן, און בושת פנים דארף בלייבן דאך אין גן עדן, ער קען נישט ארויסגיין פונעם גן עדן. אין היינטיגע סדרה, מיר זעהן יענע נקודה, יענע יענע פשט, ס'שטייט דאך, וראו את הארץ אם במחנים אם במבצרים, וויאזוי וואוינען די כנענים, ס'איז א א פארמאכטע מיט א וואנט, די די אלע שטעטן זענען פארמאכט אדער אפען, וואס איז עס? וואס איז וואס איז שטערקער? פשוט מ'האט געמיינט אז אין אפענע פלאץ איז גרינגער צו צו כובש זיין, מ'גייט אריין א אפענע פלאץ ס'האט נישט קיין וואנט, ס'האט נישט קיין קיין טיר, מ'גייט גלייך, ניין פארקערט, דעם וואס האט נישט קיין וואנט דארף נישט קיין וואנט, זיי זענען שטערקער מער אז זיי קענען ארויסגיין, אסאך מענטשן מיינען אז א איד וואס גייט דאך מיט די היימישע לבוש, ס'מוז זיין ער איז א שוואכע מענטש, ער קען נישט מיטהאלטען מיט אידישקייט אן דעם, סאו ער איז אזוי שוואך אז ער דארף דאס און אן דעם ער זאל ווערן אינגאנצן פארדארבען, ניין ס'איז פארקערט, כ'געדענק נאך א חבר מיינער יעצט איז ער רב אין גרעיט נעק, א ספרדישע אינגערמאן, ער האט פרובירט צוביסלעך אפאר וואכן צו גיין אין קאלעדזש און ער האט געזען ס'איז נישט פאר אים, אויפגעוואקסן מער מאדערן אבער זייער שטארקע תלמיד חכם, זייער חשוב'ע אינגערמאן, און ער איז געווען אפאר אפאר וואכן דארט אין א גוי'אישע קאלעדזש, אפילו נישט א אידישע קאלעדזש, א גוי'אישע קאלעדזש, אדער אפשר אמאל די אידישע קאלעדזשעס זענען ערגער ווי א גוי'אישע קאלעדזש, מען ווייסט דאך די די אפילו נישט א קאלעדזש דער דער די הייליגע קדושת יום טוב, זיי האט אים געפרעגט אויב מען קען שיקן די קינדער, ס'איז דא צוויי אפשענס, מען קען אדער שיקן אין א גוי'אישע פאבליק סקול, אדער אין א אידישע סקול פון ניאלאגן, און די ראש העיר דארט, די גוי'אישע ראש העיר האט געזאגט ער פארשטייט, און סיגוט'ער רב האט געזאגט ס'איז בעסער צו גיין אין א גוי'אישע פאבליק סקול ווי צו גיין אין א אידישע סקול פון ניאלאגן פון משכילים, אפילו שומר שבת אבער מיט מער מאדערנע בליק. זאגט פארוואס אין א גוי'אישע סקול מען קען נישט זיצן אפילו נישט מיט קאפלעך מען דארף גיין מיט גילוי ראש, און דער רבי האט געזאגט ניין, ווייל אויב מען גייט צו א גוי'אישע פלאץ מען פארשטייט ס'איז גוי'איש, אבער צו גיין צווישן אידן אבער פרייע אידן אדער אפילו מאדערנע אידן וואס זענען נישט אינגאנצן מיט די השקפות, און און מען קען מיינען אה ער איז א איד, די קינדער זאלן זען אה דאס איז א איד, דאס איז, און אפילו ער איז א שומר שבת, און ער קען מער ווי מיין טאטע, ס'איז בעסער צו גיין צו א גוי'אישע פאבליק סקול אזוי וויאזוי דעמאלטס איז נישט געווען קיין ברירה, אדער דאס אדער דאס, ברוך השם יעצט האבן מיר וואוינען דא אין אמעריקא, מלכות של חסד, מען קען טון וואס מען וויל, ס'איז דא פרידאם אוו רעלידזשען, מען קען גיין אין היימישע, מען קען מאכן אייגענע היימישע מוסדות, אבער דעמאלטס איז נישט געווען מעגליך, און דארט אין סיגוט אין יענע יארן, ס'איז געווען זייער שווער, ס'איז געווען א גאנצע זאך. אבער יענע אינגערמאן, איך האב געזאגט פריער איז א ספרדישער, ס'איז אינטערעסאנט, ביים, ס'שטייט מחבר. אז מען דארף גיין מיט די ציצית וראיתם אותו, מען דארף זען די ציצית, וראיתם אותו. די ארי הקדוש זאגט אז די טלית קטן דארף זיין באהאלטען, אפילו די ציצית דארף זיין באהאלטען, ס'דא וואס זאגען אז מען קען מאכען ביידע, מען קען האבען די בגד אונטער די העמד און מיט די ציצית אינדרויסען, דאס איז וואס אסאך פון אידען פירען זיך אזוי, רוב חסידישע אידען האבען אפילו די בגד אינדרויסען, די ספרדישע אידען האבן באהאלט זיך אפילו די ציצית. און ער האט געזאגט, איינער א גוי האט געזאגט אים, אה, איך זען, ער האט פארציילט נאך ווען ער איז שוין געווען ארויס פון די קאלעדזש, זיינע עלטערן האבן געוואלט זייער שטארק ער זאל גיין אין קאלעדזש, ער האט נישט געוואלט, און ברוך השם איז ער געגאנגען אין ישיבה און לערנען דאס, און מיר זענען געווען חברותות, מען האט געלערנט אין אפאר ישיבות צוזאמען, און ער האט געזאגט אז איינער א גוי האט געזאגט אים אה, אינטערעסאנט דאס דאס הייסט ציצית, ער האט געוואוסט וואס ס'איז, איך האב געפרעגט אים מנשה וואס איז דאס? איך האב געמיינט ספרדישע אידן גייען נישט מיט ציצית אינדרויסן, זיי גייען באהאלטען די ציצית, ער האט געזאגט ניין, אז איינער א גרויסער חכם האט געזאגט, איינער א פוסק, א ספרדישער פוסק האט געזאגט אז אויב מען דארף עס פאר חיזוק מען קען האבען די ציצית אינדרויסן אזוי ווי די מחבר, די מחבר איז אויך געווען א ספרדי, ס'איז אינטערעסאנט די חסידישע אידן גייען דורך די מחבר און די ספרדישע אידן גייען דורך די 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 ארי הקדוש, און אסאך מאל איז פארקערט, סאו סאו איך האב אויסגעלערנט פון דאס אה פאר חיזוק מען קען גיין מיט די ציצית אינדרויסן, א מענטש מיינט אה ער איז שטערקער אז ער קען גיין מיט די גוי'אישע לבוש און קיינער ווייסט נישט אז ער האלט שטארק א איד, דאס איז א חשוב'ע זאך אויך, ס'איז אויך נישט קיין קלייניקייט, אדרבה, אבער ס'איז מער חיזוק אמאל צו גיין מיט די ציצית אינדרויסן, איך האב געדענקט אויך אין ישיבה ס'איז געווען איינער משגיח עפעס, ער איז נישט געווען קיין חסידישער אבער ער איז געגאנגען מיט קרייזלדיגע פאות און איך האב געפרעגט פארוואס גייט מען אזוי, ס'איז נישט קיין, ער האט געזאגט ווייל ער איז געגאנגען כ'ווייס צו לערנען אין קאלעדזש ערגעץ, און איך האב געפרעגט זיין רב, ער האט געזאגט אויב מען גייט אין א גוי'אישע קאלעדזש דארף מען גיין מיט קרייזלדיגע פאות דעמאלס, און ער האט געהאלטן מיט דאס נאכדעם אויכעט. אז מען קען האבן מער שטארקייט פון די אלע זאכן, און ס'קומט ארויס מער שטארקייט, דאס איז די הבמצרים און במחנים, און דאס איז די זעלבע זאך וואס די מרגלים האט געזאגט כי עז העם היושב בארץ, אז ס'איז דא די שטערקייט, אבער זיי זיי געזעהנט, זיי זענען נישט זיי זענען געווען במחנה במבצרים, זיי געמיינט אז די מצרים איז איז די עזות, און ניין ס'איז פארקערט, ס'איז דא די עזות דקדושה, ס'קען זיין מיט ביידע. ס'איז אינטערעסאנט, סאטמאר רב, דער רבי זכרונו לברכה ברענגט דאך אין דברי יואל, אז ס'שטייט דאך ויקרא משה להושע בן נון יהושע, און רש"י ברענגט קה יושיעך מעצת מרגלים. סאו ער האט געזאגט אז יהושע בן נון איז געווען א זייער שטארקייט פון עניוות, ער האט געהאלט זיך זייער נידריג, די מרגלים געוואלט בלייבן דאך אין די מדבר, אז עס זאל בלייבן דאך ראשי עם, און זיי האט געוואוסט אז ווען זי גייט אריין אין ארץ ישראל גייט זי ווערן אזוי ווי יעדער איינער, זי גייט פארלירן דאך די רבנות, די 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 מנהיגות וואס זיי האבן, אבער יהושע בן נון איז געווען פארקערט, ער האט נישט געהאט קיין גרויסע פאסט אין די מדבר, און ער האט געוואוסט דאך ווען ער גייט אריין אין ארץ ישראל גייט ער ווערן די גדול הדור, ער האט נישט געוואלט זיין, וואס דארף מען דאס, ער האט געוואלט בלייבן, ער האט אויך געוואלט בלייבן אין די אין די מדבר, צו בלייבן דאך אין די, ער האט נישט געוואלט ווערן ווערן די גדול הדור, ער האט געוואלט בלייבן א תלמיד פון משה רבינו, וואס דארף ער מער? סאו משה רבינו געזאגט ניין, קה יושיעך מעצת מרגלים, מ'קען נישט, מ'קען נישט האלטען, מ'דארף, מ'דארף מתקן זיין דער מידה פון פון עניוות, מ'דארף וויסען, אוודאי אוודאי עניוות איז א גרויסע זאך, ס'שטייט אין אני והוא יכול בדוכתא אחת, אז גאווה איז אזא א א שרעקליכע זאך גאווה, אבער מ'דארף וויסען ווען צו נוצען עזות דקדושה, ווען יא ווען נישט, אויב מ'נוצט עס אזוי, ס'גוט, אויב מ'נוצט עס אזוי, מ'דארף וויסען ווען און ווי אזוי, און אלעמאל אדורך די גרויסע מצוות וואס מ'דארף טוהן. מ'קען ווערן פאר זיך אליין מיט עניוות, אבער צו האבן השם מלך גאות לבש, אויב מען דארף זאגן פאר די גאנצע וועלט ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, אין עוד מלבדו, דאס קען מען נישט זיין מיט עניוות. אויב אזוי, בושת פנים לגן עדן, בלייב דאך אין בית מדרש, גיי נישט ארויס אין גאס, ס'איז צו שווער צו ארויסגיין, אבער מיט די עזות קדושה קען מען זיין עז פנים לגיהנום, אפילו ווי גערעדט פריער פון גיין צו שרעקליכע פלעצער, קאלעדזשעס און אזעלכע פלעצער, מיט עזות מיט עזות דקדושה אפשר א מענטש קען קען גיין אין אזעלכע פלעצער און אויפטוהן אבער ס'איז נישט פאר יעדער איינער, אבער ס'איז דא יחידים וואס וואס קען יא וואס קען יא גיין, אבער די זאך איז אז מ'דארף גיין אלעמאל צו געדענקען ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט אויף יעדע צייט אויף יעדע מינוט, ס'איז אינטערעסאנט די תנא דבי אליהו ברענגט אז די מקושש עצים, מען ווייסט דאך, ס'שטייט דאך מקושש איז געווען לשם שמים, וואס איז אויב איז מחלל שבת געווען, וואס איז, און עס איז געווארן, און ס'שטייט דאך, ס'שטייט אין קדושת לוי, עס איז געווען א מלאכה שאינה צריכה לגופה אפילו, ער האט נישט געדארפט די האלץ, ער האט נאר געוואלט מאכן א קידוש השם די וועלט זאל וויסן ס'איז דא שבת. מ'זאל געדענקען די גרויסקייט פון שבת. ס'שטייט אין תנא דבי אליהו אז צלפחד איז געווען די מקושש לפי אסאך דעות, און ווען ער איז אוועק, משה רבינו געזאגט באשעפער קוק אן, די אידן פארגעסן דאך ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, די גאנצע וואך האבן מען תפילין, אבער שבת וואס האט מען? דעמאלטס איז געגעבן די מצוה ציצית. וואס איז? שבת אליין איז אן אות. מען דארף נישט קיין תפילין ווייל שבת אליין איז א אות. וואס איז עס? וואס דארף מען ציצית? צו געדענקען אויף שבת דארף מען געדענקען ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט? אוודאי. ווייל פאר יעדע זאך, פאר יעדע מצוה אלעמאל דארף מען געדענקען, מען גייט דאך דאווענען, ס'איז נישט מצוות אנשים מלומדות, פיין מען דאווענט און ס'איז א גרויסע זאך אפילו מען טוט עס אזוי, ווייל רוב פון די וועלט טוט עס נישט, סאו ס'איז שוין א גרויסע זאך צו דאווענען מעריב, אבער מען קען האבן אביסל כוונה צו געדענקען פארוואס דאווענט מען, ס'איז געווען א מעשה אז ס'איז געווען ר' משה פיינשטיין זכר צדיק לברכה איז געווען ביים א חתונה ער האט געזען א בחור האט געדאווענט און ער האט געדאווענט זייער לאנג נאך די גאנצע עולם איז שוין געענדיגט און זיך געשאקלט און דאס און ער איז געהאלטן אינמיטן שמונה עשרה און ר' משה האט געזאגט אים מען דארף געדענקען ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט אמאל קען מען זיין אהין אהער אמאל קען מען זיין מיט די אלע ס'זעט אויס מיט גרויסע כוחות אבער געדענקט מען וואס איז דא דארט דארף זיין די עניוות, מען דארף געדענקען אין עוד מלבדו, אבער ווען מען גייט ארויס, ווען מען ברענגט ארויס דעם אין עוד מלבדו, דער עזות איז עזות דקדושה, ס'איז נישט אונזערע עזות, ס'איז עזות דקדושה פון קדוש ברוך הוא אליין, פון זיין פון זיין זאך, דעמאלטס קען מען מקיים זיין אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוקיו, דאס מיינט פשוט פשט אשרי העם שככה לו איז אזוי איז דער גרויסקייט איז צופרידן די פאלק וואס האט דעם מידה פון פון אשרי העם שהשם אלוקיו אבער עס איז דא מער אשרי העם שככה לו אז מיר זענען זיינס אשרי העם שככה לו אז אזוי זענען מיר זיין פאלק אדורך עניוות מען דארף געדענקען און דאס איז געווען די גאנצע ענין פון פון די מעשה פון די מרגלים, מען קען מיינט אסאך מענטשן ליינען די מעשה פון די מרגלים, נישט אונזערע אידן וואס זיצן דא אבער אנדערע אידן, אה קוק אן זיי זענען געווען גרויסע אידן און זיי געמאכט וועגן ארץ ישראל זיי געמאכט א זייער גרויסע טעות, אבער וואס איז געווען נאכדעם? מען פארגעסט דאך די די המשך הדברים, ס'איז געווען די מעפילים, ס'האט גארנישט בדווקא בארץ ישראל, די גאנצע זאך איז צו טון א מצוה פון די באשעפער, אויב די באשעפער זאגט ס'איז צייט צו טון אזוי, אזוי ס'איז די צייט, אויב נישט, ס'איז נישט די צייט, מ'קען נישט מאכן וואס מ'וויל, מ'קען נישט צונעמען פאר זיך אליין יעדע זאך וואס מ'וויל, ס'איז געווען דעמאלטס די מעפילים רחמנא לצלן און מ'זעהט אזוי ווי די רב האט געזאגט אויף שבת, ליבי ליבי על חלליהם ליבי ליבי על הרוגי וואס די אייבערשטער גייט שיקן פון באש יצעד באש אתה עתיד לבנותה מען זאגט אין נחם. ס'גייט קומען א בית המקדש פון הימל, מ'דארף נישט מער, מ'דארף נישט מאכן אלע זאכן, די אייבערשטער פירט די וועלט, ער זאל מאכן ווען ער ווילט, און דעמאלטס אשרי העם שככה לו אזוי, אויב מ'גייט דאך, מ'האלט זיך נידריג פארן בורא עולם, אבער די גאנצע וועלט זעהט אז פון דער נידריגקייט קומט די עזות דקדושה ווייל ס'איז זיין גאות השם מלך גאות לבש, דעמאלס אשרי העם שככה לו אזוי זענען מיר זיין פאלק, נישט די פאלק וועגן א שפראך, וועגן א לאנד, וועגן א פאן, וועגן אלע משוגעת'ן, ניין אשרי העם שככה לו אז מיר זענען זיין פאלק, אשרי העם שהשם אלוקיו.